the naughty elf voi khat chu ram hoi te chi elf hi a oma a ming chu tipsy ani a milim thei tak ani a lungoi na hi amu thei ring emo ti tur ani a ma se a ming chu moi lo ati in adu lo le a ming chu thinga titlat ta ai upadang te ne na chuan enga tinge tipsy tia a ming an lo poring reng ti te na so ta moi ati lo thu le man lai ming ni tlata a sha thu te a soya an ni ho chuan pi pu te ming ang puthi an jing riaw a chu ba ka tipsy ti chu ming moi tak ani alom an ti sak zela ni khat chu elf putar pakhat Lord elf an ti mei chu atong fu hlo maya tipsy chuan a ming chu moi ati hle maya chu pa ne na chuan a ming chung chang chu a han zot le a ani po chuan midang chan ang chuan a chang liam ve le maya chuta ani ming in thengang miang atita a Lord elf athin pur ta le maya tipsy ne na chuan he mun hi chua san la ram noya umro kum khat nuwa chuan aya upa te za dan ithiam ve to ang chu ti chuan ilo kir le huna nung chang moi zok ipu thei to ang ati a shemna thu a chak chuak ta meya tipsy chuan Lord elf thu pek chu azom angai tlata a chan chu no pang film kur lo tak sual angreng tak ani boxi a zirlai po azir chape ngai lova elf ani anga doi thiam tur ani na ang po chu athiam phalo rat ani thing ho in bia na thu po a sha thiam phatlat lova tipsy chu ram ngo a chon awaka achang chuan thingza ra te ariak mei thina chola chu mu mei tur awang le a thing zung le theimu ilovel tlana inti por chu harsa ati theile thina nikhat phei chu vot ati in aril la atram tale meyang mun tin mun tanga tlan kwalin e tur azong roya thingkung pakhat noya theipil saktakra pathum lo tla hi amufu lo meya chung theipil sakra pathum mu ve awang chuan tipsy chu alom hle meya tunma khan putar hovin theipil sak chutke a achunga ei tur om thin thu an soite ka asha chuaka thei chu a han vo thina angai reng an la ni meya akutin a han nek thul phel an tum der si lo avai chuan ti phel tumin a han meta a han nek vela an phel thei tlat lova akota ti phel thei lo nu chuan a han tum hik nge ka an la phel cheu si lo mau tiang ala a chu po chuan ave phel so chuang lo tiang chuan a han kar chiam thina angai reng ani mei tipsy chu aril tram bok nen a chaw nap meya chu tiang thei kor mei phel thei lova om awang chuan a thin rim hlur mei boka thingbuk noya a thu a trap ta hlep meya khaw pakhat thi abul hnaya chuan alo kala chutia atra chan chu aron zot ta a tipsy chuan kan kwa atangin min hot chuaka hengo a hian ril tram le vot tor turin min kaltir ani hi engma ti sol ka nei ka hre lo Lord elf nen ming in thleng ka dila chu ani mei tu na la hian engma ei tur ka nei lova ka nei chun heng theipil saktela hi ka phel thei boxi lova atita a khaw chuan atan pui thei bik lo thu a shila akal le tadeya an bullaka thelei chuan tipsy tu soi chu alo sheve veka thelei chuan tipsy chu a khongai ema ti chuan a thei pi sak chu phel sak atum ta a chutia pui atum awang chuan tipsy chu alom te ema thelei chuan ol sam takin theipil sak chu a phel saka achunga ei tur tui nai tak chu tipsy chuan ei zo ngal meya thelei chu thingkung alona adang po alo sakin a phel sak le zela por khotpin tipsy chu aya chu Mizo chuan thelei chuan a ina lo cheng ve turin tipsy chu asoma a in chu thingkunga ani a thelei ina chuan a khosave ta a chuta a khosak chung chuan thil tam tak azira thelei anga hoi homna mi te tan pui in huam na le mi te za der na nei atum ve ta a thelei chuan thing tong te sawa le ram sa tong sha thei dan te azir tira
elf dangin an thiam ang chi zong zong po thelei chuan a zirtir zela an zinga alo khosak reng to na atanga a hriat zong zong chu tipsi a zirtir feka an shem hun chung kumkhat aral chuan tepsi chu elf thar piang thar ang alo ni ta chu kumkhat chung chuan alo pui tling man oka kwa a abaho le chuan anung changza takte mi te angai poimo na awangte afin awangte chuan mitinin an sa a nung chang moi lo kha apule to ngai lo ni to ple ta